nws txhom ntxhais huab tais mus lawm. Ntxhais huab tais, koj tsis txhob ntshai kiag li nawb, vim tias kuv twb tuaj pab koj lawm na. Yog tias leej twg tseem ua phem rau ntxhais huab tais Xu Vin Tham thiab, kuv tus me nyuam ntawm no mam li ua tus tiv thaiv. Tso kuv tus niam huab tais tam sim no na, nws ntsej muag kaus ntais. Cia li tso nws tam sim no, yog tsis li ntawd koj yuav ua li cas? Koj twb pom lawm ne, hais tias ntxhais huab tais nws tab tom khiav koj tuaj, thiab tsis tas li kuv los tab tom yuav pab nws xwb. Koj dim ntawm cov neeg phem no nej ntag. Xu Vin Tshav, yog kuv xwb, twb yog kuv tuaj nrhiav koj na. Koj tsis txhob ntshai kiag li os nawb, kuv twb ntawm no mam tiv thaiv koj ntawm kuv txoj sia kiag ntag. Xu Vin Tshav. Ntxhais huab tais muaj ib tug nyob ntawm ib sab sov siab zoo yam li kuv lawm, nws yeej tsis xav yuav ntsib koj kiag li lawm. Ntsia soj, koj twb pom lawm los, hais tias ntxhais huab tais Xu Vin Tham nws tsis xav pom koj ntxiv lawm. Noj, muab nws noj kiag xwb. Kuv tsis noj na ha. Kuv yuav coj ntxhais huab tais mus tom kuv tej vaj tej tsev, thiab wb yuav mus sib hlub kom tas lub neej txoj sia. Puas yog na los ntxhais huab tais? Mus lawm ne. Xu Vin Tshav! Xu Vin Tshav! Xu Vin Tshav! Ntxhais huab tais rov qab los tso. Xu Vin Tshav! Txog lawm os, los txog kuv lub tsev los ntxhais huab tais. Koj kav tsij tso kuv nqis, kuv mam li mus kuv xwb. Tus me hluas nraug ntawm no na, txaus siab yuav los hlub koj thiab ua raws li koj hais txhua yam. Yog nyob hauv koj lub siab koj xav tias koj yuav tsis ntsib tub huab tais los nyob rau kuv lub nroog no, txawm li cas los tub huab tais Oo Tsheej Yeej Tshej yeej nkag tsis tau los lawm. Kav tsij tso kuv nqis os. Tsis txhob noj, muab nws tso kiag. Mloog li ntxhais huab tais hais, kav tsij muab nws tso kiag xwb os. Zaum no yeej yuav tsis muaj leej twg ua tau li cas. Zaum no ces koj yeej yuav tsum muaj kev cia siab lawm xwb ntag ntxhais huab tais. Kuv mam li tso koj nqis kiag, thiab kuv yuav yeej siv ua ib tug hluas nraug uas zoo nraug tshaj plaws los hlub koj, los nrog koj nyob, koj thiaj li yuav tsis ntshai. Ua cas koj yuav hloov cai li koj, koj yuav tsis hais qhia kuv ua ntej li na. Zoo li cas xwb, ntsej muag qig teev npaum li no xwb zoo txaus lawm los pob? Qhov twg es tub huab tais nws muaj kuv thiaj li yuav tsis muaj no los? Tsis tas li kuv tej nyiaj tej kub los yeej muaj ntau npaum li Oo Tsheej Yeej Tshej nws li lawm thiab. Yog li ntawd koj thiaj li yuav mus qaug hlub rau ib tug neeg siab coob li ntawd ua dab tsi thiab? Ntsej muag qig teev, yog li koj hais lawm. Ntxhais huab tais Xu Vin Tha, nws mus rau twg no lawm? Yeej yog los tsis paub li thiab. Nws dag kuv los xwb. Tsis tsim nyog koj yuav dag kuv li no kiag li. Ua txuj hais tias hlub kuv, kom kuv coj khiav tawm ntawm oo tshais nyaj tshej. Qhov tseeb tiag koj dag kuv xwb. No, no kiag xwb os txiv huab tais. Tsis, tseem noj tsis tau taub, vim tias tseem txhom tsis tau nws kiag li. Ne, yog vim li cas ntxhais huab tais thiaj li yuav tsis mus nyob rau ntawm qhov chaw nws ib txwm nyob? Los yog hais tias ntxhais huab tais nws mus rau qhov twg lawm no nws tsum tom nws miv? Los yog tias ntxhais huab tais twb rov qab mus tsev lawm? Yog hais tias nws rov ces yuav tsum rov tom qhov tsua. Koj puas paub hais tias kuv txhawj txog nws tshaj plaws? Kuv los yeej txhawj txog ib nkaus li thiab, nws tsum tom nws miv hav zoov ntawm koj ne. Los yog tias tus huab tais tshais yam tshej rov qab los, ntxhais huab tais nws thiaj li... Tsuag tsuag, koj thiab kuv wb yuav tsum tau mus nrhiav ntxhais huab tais tam sim no, kav tsij mus. Yeej yuav tsum yog ntxhais huab tais nyob rau ntawm lub hav zoov no xwb, kav tsij tsuag tsuag. Ua li, me nyuam nas, tsuag tsuag wb kav tsij mus. Yuav mus qhov twg thiaj zoo no? Wb mus lawm sab tod, mus tsuag tsuag. Tau kuv thiab, tau kuv thiab. Ntxhais huab tais, ntxhais huab tais a, ntxhais huab tais koj nyob qhov twg lawm os? Ntxhais huab tais, koj no ntxhais huab tais a. Ntxhais huab tais, ntxhais huab tais, yog koj nyob rau qhov twg lawm no? Kuv nyob ntawm no niam laus Vib Las. Ntxhais huab tais, ntxhais huab tais a, ntxhais huab tais. Nws yog koj, yog vim li cas koj thiaj li los nyob rau ntawm no no los? Yog kuv khiav nyav thiaj khiav neeg tag nrho li os. Tsuag tsuag koj coj kuv rov qab mus ntsib yawm txiv os niam laus Vib Las. Yog koj khiav nyav thiaj khiav tib neeg no los? Ib lo Vib Lus, koj ntseeg siab lawm los hais tias yuav coj tus me nyuam ntawd nrog wb mus ua ke? Nyias tswj nyias tus kheej lawm xwb, koj puas nco qab cov lus tij laug tau hais rau koj lawm? Nco tau, tab sis mas tus me nyuam ntawd thiab wb nws tsis zoo ib yam. Txawm tias yuav ua kwv ua tij los yeej yuav ua tsis tau kiag li. Nyias tswj nyias tus kheej ces yeej zoo lawm. Wb kav tsij mus rau nrhiav koj niam thiab koj txiv nkawd xwb os. Yog li ces mus. Cas koj tsis mus lawm no? Yuav moj khiav mus dab tsi no? Kuv yuav qhuas tseem ceeb. Koj tus ko mas siv tsis tau kiag li, yuav khiav cas tsis yaum kuv, koj yuav muab kuv tso tseg ntawm no los? Thaum kuv pom koj twb noj tsau tsaug zog mus lawm, kuv thiaj li xav hais tias tej zaum koj xav nrog yawm txiv Xim Hum nyob ntawm no. Kuv yuav rov qab mus ntsib kuv niam tom vaj loog. Tus neeg zoo ib yam li koj ua cas yuav nco niam thiab txiv ua luaj? Koj na, puas tau xav hais tias koj ua li no koj niam puas tu siab thiab no? Kuv niam yeej ib txwm tsis tu siab dab tsi li. Tsis muaj tseeb, yog hais tias me nyuam tu siab, niam thiab txiv ho tsis muaj kev tu siab tau li cas? Tab sis mas kuv niam yeej tsis yog. Ua cas tsis pom Xav Meej Tsa kiag li? Twb nrhiav tag lawm los yeej tsis pom qhov twg kiag li. Los yog hais tias tsis muaj nyav lus mas phav ntawd coj ntxhais huab tais khiav mus lawm ne? Tej zaum kuj yog li ntawd lawm. Niag nyab dua no phab rov qab los lawm, kav tsij khiav nkaum Mus Khav. Nrhiav nws tsis pom, tsis paub tias xyov khiav dua twg li lawm. Raug dag lawm thiab. Ua li cas ib tug hluas nraug ntxim hlub li kuv, ua li cas kuv tseem raug dag thiab? Ntshe yog kuv hnov zoo dhau lawm puas yog ntsej muag Qiv Teev thiaj li yuav tsis muaj hluas nkauj los nyiam kuv kiag li. Tos tso, koj puas hnov yam uas niag nyab no nws tau cem li ntawd thiab mas los? Nws nroo hais tias ntxhais huab tais na tau khiav mus lawm. Xub Vij Ntsha. Yuav tsum tau mus deb no los? Yog ua li cas es thiaj li yuav tau mus deb no yawm txiv? Tus tib neeg uas muaj lub zog heev ib yam li tsov thiab muaj hwj huam uas loj tshaj plaws ntawm ko ntag txawm yog me tub Nas Lais Thib Dej. Thov kom niam huab tais koj sawv kev mus yam kaj siab lug nawb. Me las, koj yuav tsum saib niam huab tais kom zoo zoo nawb. Niam Mis Dub, koj tsis txhob txhawj txog li os. Wb taug kev tawm mus zaum no, ntxhais huab tais nws twb tau txais txoj kev thov koob hmoov los zoo, thiab qhov tseem ceeb kuj yuav tsum tau ntsib nrog tub huab tais los paub tsis tau. Yawm txiv a, yog hais tias kuv tseem muaj txoj hmoo muaj txoj sia nyob txuas ntxiv mus, tsuas thov kom kuv zam kom dhau txoj kev phom sij txhua tsav txhua yam, kom kuv tau ntsib kuv tus me tub kom sai sai yav tom ntej no. Koj nam ntxhais huab tais, mus wb kav tsij npaj mus tau, tsam ib pliag ho tsaus ntuj lawm. Yog li kuv mus lawm na yawm txiv a. Sib ntsib dua na. Wb yuav tau mus lawm os yawm txiv. Tseem tshuav ntev heev koj thiaj yuav dim koj tej teeb meem. Ua li cas thiaj zoo no tus kwv? Yuav mus los yeej tsis pub wb mus, yuav nyob los nyob siab ua luaj. Yuav muab dab tsi los daws tej teeb meem no ne? Tsis paub li thiab. Kuv xav tau lawm, yog hais tias tsis zoo neej no puas yuav zoo? Ua li cas rau koj? Ua li cas rau koj los? Kuv yeej muaj cov kws kho mob uas yuav kho tau koj kawg no me tub. Koj xav seb tias koj yuav xaiv tus kab mob dab tsi tiag? Hais txog tej niag kab mob kev nkees ntawd no, cov kws kho mob ntawm no lawv yeej tuaj yeem kho tau koj kawg. Tab sis mas es lub pov haum hnub qub ci ntawd nyob hauv koj lub plab tsis muaj leej twg ua cas tau rau koj li os. Kuv los kuj laus heev li lawm thiab no. Twb tseem tsis paub hais tias yog tuag hnub no los yog tuag tag kis. Kuv tsuas yog xav muaj neb ob tug tub ntawm ko nrog kuv nyob daws txoj kev kho siab li ntawd xwb na. Cia li no yom tus phooj ywg ntsoov, cia kuv mam li nrhiav phooj ywg tshiab rau koj puas tau? Leej twg los os? Ntxhais huab tais, ceev faj kom zoo na. Ntxhais huab tais, nyob rau lub hav zoov ntawm no muaj duab tshav muaj dej zoo, kuv xav tias peb so nyob rau ntawm no yog, thiab koj tos ib pliag kuv mam mus nrhiav zaub mov nqa los rau koj noj kiag na los. Yog li ntawd ntawm kuv mam li mus soj ntsuam ib cheeb tsam ntawm no seb puas yuav muaj nyav nyob ze thiab. Koj na, yeej tsis yog nyav nkaus xwb, koj yuav tsum zov tshaj yam tshej thiab tus niag Mus Kham ntawd nkag siab lawm los, nkawd tseem txaus ntshai tshaj nyav lawm thiab na. Kuv yeej paub zoo lawm, nej tsam tom nej me hav zoov tsis txhob los txij kuv li. Yog li ces kav tsij maj nroos mus maj rov los na, mus. Koj na ntxhais huab tais, kav tsij tswj koj tus kheej kom muaj zog khov kho, es xav txog tub huab tais Mas Las Thib Dej, tus me nyuam ntawd thiaj yuav pab tau koj muaj lub dag zog khov tuaj. Kuv yeej muaj txoj kev cia siab tas li. kuv yuav tswj kuv txoj sia nyob txhawm rau qhov kom ntsib kuv tus tub. Ntawm kuv tus kheej los kuj yuav pov hwm txoj sia ntawm no, nyob pov hwm koj ib yam nkaus li thiab. Me nyuam yaus tau hais li ntawd los kuj hais raug kawg li thiab no. Kuv yuav paub mus ua dab tsi tias lub pov haum hnub qub ci ntawd nyob rau hauv nws lub plab tiag. Kuv los kuj laus heev kawg li lawm no Xem Nom thiab Paj Mauj. Tuag mus ces kuj hnov qab tag lawm xwb los mas. Tab sis nkawd yeej tsis paub hais tias txoj kev tsis txawj tuag yog tias nyob nrog leej twg lawm, tus ntawd ntag yuav muaj kev txom nyem no. Txiv huab tais, yog koj tab tom hais txog dab tsi no yog yus yeej tsis paub kiag li. Xem Nom, Paj Mauj, yug, laus, kev mob kev tuag, nws yog lub ntuj yog txoj kev kav tswm. Li no yuav nyob ua dab tsi? Yuav nyob ua dab tsi txog thaum uas cov neeg uas yus hlub tag nrho twb tuag tso yus tseg tag li lawm? Koj los kuj ib yam thiab no. Yuav ua kom yus txoj sia no nyob ntev mus txhawm rau dab tsi? Wb rov mus me nyuam na, rov mus tsev mus ntsib kuv niam. Koj yuav mus raws nrhiav koj niam koj txiv los kav tsij mus. Tsis, yuav cia li sib tso tseg, yuav yooj yim ib yam li no los? Yog zoo li koj kuv yeej tsis cia siab ntxiv lawm. Tus kwv, kav liam cia nws mus nws os. Tiam sis koj na, nco puas tau txoj kev rov qab mus tsev los? Kuv twb tuaj tau, kuv yuav tsum rov qab tau. Hov, yog li koj ho tsis hais yawm txiv Xim Hum paub ua ntej tso los? Nej yuav maj mus dab tsi no, cov me tub no? Kav tsij nyob rau ntawm no, kav tsij nyob kom txog hnub uas nej dhuav no mam li mus. Xav tau dab tsi no qhia los rau kuv, kuv yuav nrhiav los rau nej. Kuv yuav rov mus ntsib kuv niam, kuv nco txog kuv niam heev. Me ntxhais, nco txog niam thiab txiv los? Yog muaj tseeb li ntawm ko tiag no ntshe kuv yuav rub koj nyob tsis tau ntxiv lawm lauj puas yog? Kuv mam li xa zaub mov tuaj mus rau koj kom txog vaj txog tsev kiag li no. Kuv mam nrog me nyuam no rov mus xwb. Yog, kuv mam li coj tub huab tais nws mus, yog kuv paub kev. Li ko los tau kawg, yog hais tias koj xav tau li ntawm ko, kuv yuav ywj neb siab no los. Puas yuav kam nrog tus phooj ywg laus kho siab ntawm no nyob ib pliag thiab puas yuav tau no? Txhob puav. Yog hais tias kuv tau pauj txoj kev khaum kev npam no tau tag rau Oo Tshaj Yaj Tshej lawm tiag ces thov kom kuv tsuas tau nyob yam uas ntsiag to thiab tau nyob kaj siab lug dim ntawm txoj kev khaum kev npam tag nrho txhua yam. Ntxhais huab tais a, yog muaj dab tsi tshwm sim no? Hmo no lub ntuj los twb tsis los nag es ho muaj xob nroo tau li cas tiag? Twb yog kuv zaum hawm thov txoj kev kaj siab, tiam sis mas nws yuav mus tsis tau lawm os niam laus Vib Laj. Tus nam zoo li kuv no mas poob siab tas li los ntxhais huab tais. Koj nam ntxhais huab tais, koj puas paub hais tias koj twb npaj siab tuaj nrhiav me tub huab tais, lub ntuj daim av yeej txaus siab. Ho nyob li ntawd, tub huab tais Tshaj Yaj Tshej, kuv yeej paub kawg los mas hais tias nyuaj tshaj plaws qhov uas yawm txiv txiv siab tau. Kuv yeej yuav tsis muaj hnub zam txim rau Tshaj Yaj Tshej kiag li, vim yog kuv. Cia li tsum kiag ntxhais huab tais, tsis txhob nyuaj siab kiag li lawm. Koj puas paub hais tias tam sim no koj twb ntseeg txoj kev ua hauj sam dawb huv, yeej yuav tsis tshuav yam dab tsi rau lub ntiaj teb no rau leej twg lawm. Kav tsij tswj koj lub siab kom tuav nawb, ho ntawm kuv los yuav nyob ntawm ib sab ze ze no zov koj. Kuv los yeej ib yam thiab, kuv yeej nyob ze ze ntawm ntxhais huab tais ib yam nkaus li thiab. Wb yuav tau nce mus lawm saum roob, ncaj qha mus ntsib kiag yawg Tshaj ua ntej tso. Tej zaum Xu Vim Ntsha kuj nyob rau ntawd thiab. Nws twb tau ntau ntau xyoo lawm na tub huab tais, qhov uas wb tsis tau mus hawm txiv hauj sam lwm xim lawm na. Suav txij thaum uas tau coj ntxhais huab tais Xi Vim Ntsha mus tom vaj loog li ntawd los? Thiab niag poj miv tsis tsaim, niag poj miv tsis tsaim ntawd yuav ua li cas tiag thiab no los tub huab tais? Yog li ces wb kav tsij mus. Kuv xav pom tiag tiag li os. Niag poj miv. Hnov tau hais tias nws puas yuav yooj yim tag npaum li ntawd niam mas los? Kuv yuav muaj kev cia siab rau me tub Dau Nis tiag tiag li. Nyob rau thaum uas nws tseem nyob hauv tsev, lub sij hawm los yeej tseem tshuav ntau kawg nkaus. Qhov uas yuav mus raws tua tsiaj tua nqaij lub sij hawm no los yeej tseem muaj ntau kawg kiag li thiab. Kuv Yog li ntawd peb yuav mus hais rau niam huab tais Mas Las Tis li cas no los thawj tub rog? Yog tias peb tau lub pov haum hwj huaj ntawm tus me nyuam yaus lub plab ntawd, ces nws kuj txhais tau hais tias peb yuav tsum nrhiav tau oo Dau Des nkaus xwb. Hais txog tus me nyuam ntawd thaum twg ces mob kuv lub siab thaum ntawd xwb. Yog nws tau tej txuj ci no qhov twg los tiag, nws thiaj li yuav muaj peev xwm yeej peb peb tug ntawm no. Tus me nyuam ntawd nws yeej tsis yog dig kiag li lawm. Thawj tub rog, es yog hais tias peb rov qab mus tom nroog es tes dej dawb da do li no xwb, yog li ntawd koj yuav mus hais rau niam huab tais Mas Las Tis li cas no los thawj tub rog? Kuv Yog li, ho puas tau hnov xov xwm txog ntawm uas thawj tub rog Xis Khlas no los? Tseem tsis tau li os, thawj tub rog Xis Khlas tseem tsis tau rov qab los li. Kuv cia siab hais tias kuv yuav tau ntsib tub huab tais Tshaj Yam Tshej thiab thawj tub rog Xis Khlas, txhawm rau qhov tso kuv lub txim txhaum kom nws sib me ntsis tuaj. Niam huab tais Mas Las Tis, yog hais tias ho tsis muaj leej twg ntsib tub huab tais Dau Des uas yog koj tus me tub ntawd, yog li kuv yuav tsum raug txiav caj dab lawm, nrog rau Khun Khun tib si thiab, thiab nrog rau neb tib si thiab nawb. Tos Tsoj, koj rov qab los txog tsev lawm, hlub koj niam kom txaus koj siab kiag nawb. Koj muaj txoj hmoo zoo, koj tseem muaj niam muaj txiv, tsis txhob tawm mus nrhiav niam nrhiav txiv zoo yam wb ob leeg li ntawm no lawm nawb. Yog mus txog tsev lawm yuav tsum ua ib tug me nyuam kom zoo, yog me nyuam tub yuav tsum txaus siab tawm thiab muaj peev xwm, vim hais tias kuv tsis nyiam cov neeg quab taug. Kav tsij qhuab qhia koj tus kheej os tus niag yawg rog. Kuv qhia rau xwb los tsam tsis mloog thiab. Tos Tsoj, koj puas xav tau dab tsi zoo zoo ntawm kuv, kuv mam li muab rau koj. Kav tsij muab khaws cia ua si nrog niag yawg rog, kuv yuav tau mus lawm. Mus wb mus na txheeb me. Ne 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 ne, koj sim saib thiab mas, ua tub ua ib tug me nyuam yaus ntse tiag tiag li lawm yom. Tij laug yeej tsis nkag siab hais tias koj yuav muaj ib yam dab tsi zoo zoo rau tus me nyuam yaus ntawd, txuj ci los yog lus qhuab qhia ntawm koj los? Koj yuav muab lub pom haum hnub qub ci ntawm koj rau nws no los? Tsis tau muab, tab sis xav qhia rau ua ntej xwb. Kuv tsis ntseeg siab ntawm yawm txiv Xeem Hum, vim tias lub pom haum hnub qub ci ntawm no yog ib yam tsis txawj tuag, tsis hais leej twg los yeej ntshai txoj kev tuag ib yam nkaus. Li cas yawm txiv Xeem Hum ho tsis xav tau? Tiam sis mas koj ho tsis kam muab coj los cia rau kuv lub plab ntawm no. Yog yawm txiv Xeem Hum nws nyiam koj lub plab li no, tij laug Vij Lwm, koj puas tseem yuav nyiaj tau no mas? Ov, tseeb tiag los sav. Tiam sis mas tus me nyuam ua koj tog ntawd twb tsis pom uas nws yuav xav tau ib yam khoom dab tsi zoo kiag li, vim tias tus me nyuam yaus ntawd tsis paub. Kuv thiaj li yuav xav muab kuv lub pom haum hnub qub ci ntawm no rau tus me nyuam ntawd lub plab. Yuav ua li ntawd kiag los? Ua li ntawd kiag tiag. Puas yog nyob rau tid tiag mas los? Lub qhov tsua phab lwm xim na, yog yuav tseem cim tau tsob ntoo ntawd tau kawg li. Kuj yog thaum uas tub huab tais koj tau ntsib ntxhais huab tais thawj thawj zaug ntawd kiag ntag, thiab yog yuav Mws Kham los kuj tau ntsib niag poj miv tsiv tsaim ntawd na. Tham txog niag poj miv tsiv tsaim no thaum twg mas yog yuav Mws Kham hnov ntxhiab, tus ntxhiab tsw. Mws Kham, Mws Kham, dab tsi, dab tsi? Dab tsi? Tus ntxhiab ntoo tsw lwj xwb na. Tsw tiag tiag li. Wb twb rau siab rau nrhiav ib hnub ib hmo lawm, vim yog xav kom mus pom Xu Vim Ntshav sai sai li ntawd nkaus xwb. Yog Yau Meem Kham los kuj npaj siab yuav sawv kev tam sim no lawm thiab ntag na. Mus. Ua li kiag. Ntxhais huab tais, ceev faj kom zoo nawb. Los zaum ntawm no. Ntxhais huab tais, yog li koj kav tsij zaum so ntawm no tso, cia rau kuv mam li tawm mus nrhiav nplooj ntoo nyob rau sab nraud los cheb tej ntawm no ua peb qhov chaw nyob so ua ntej tso nawb. Koj na me nyuam na, koj tus ntawm koj tawm mus hnia ntxhiab thiab nrhiav zaub mov los rau kuv. Ua yog li ntxhais huab tais ne, nej tseem tos nej miv. Nej kav tsij mus, kuv nyob tau kawg. Yog li ntawd ces ib pliag kuv los na, twb pliag nkaus xwb kuv rov los lawm. Mus me nyuam na, mus. Yog li tsis tshua, tsis tshua wb mus tam sim no mus. Tswv ntuj tswv av ntawm no, kuv yuav thov vam khom txog nej, thov kom nej txhua leej txhua tus nrog mloog. Tswv teb tswv chaw sawv daws, thov kom nej pab pov hwm thiab tiv thaiv kuv kom tsis txhob ntsib txoj kev phom sij. Nyob saum ne me nyuam na me. Ntxim qab tiag tiag li os. Hmoov zoo tiag tiag li uas wb tseem pom cov txiv ntxim ntxim qab thiab. Wb yeej nplaim tsis cuag kiag li. Yog li ntawd kuv mam li nce mus txog mus txiav los kiag, koj khaws na. Hais li cas xwb tus kwv? Ua yam li no ne. Me nyuam na txheeb me, tau lawm os me nyuam na txheeb. Yog li ces noj kiag, txawv tau ces noj xwb tiag. Pom qab, ntxim qab luaj. Me nyuam na txheeb me, kuv hnov tau tias kuj kub plab li cas los kuj tsis paub. Wb mus tau lawm os. Cov huab cua yuav zoo luaj li, hnov tau hais tias ib ce nyob sib tshaj plaws li lawm. Ua rau kuv muaj kev kaj siab me ntsis lawm. Tam sim no lub pom haum hnub qub ci twb tsis nyob hauv koj lub plab lawm ne. Li ntawd ces wb qhia rau yawm txiv paub es wb mus nrhiav wb niam wb txiv. Neb tos tso, thaum puag ta neb hais li cas tiag os? Lub sij hawm no lub pov haum hnub qub ci ntsa ntawd tsis nyob ntawm koj lawm los? Koj yuav xav paub mus ua dab tsi no? Kuv los kuj tsuas xav noog li ntawd xwb. Ne koj ua tib zoo mloog kom zoo na, tias nws yog ib qho uas tshwj xeeb tshaj plaws li. Tej zaum no Nws kuj yog ib qho pov haum uas muaj hwj huam. Koj hais li cas lub sij hawm no lub pov haum hnub qub ci ntsa ntawd tsis nyob ntawm koj lawm los? Nws yeej tsis tau nyob ntawm kuv li los. Os, nws nyob rau qhov twg lawm? Tub huab tais Oo Nplas Ples, ceev faj kom zoo, kuv hnov zoo nkaus txawv txawv. Yog muaj dab tsi os me nyuam nas txheeb me? Zoo nkaus li yog tsov. Yog tsov no los? Yog, ntxim li yog nyob ze ze ntawm no lawm. Me nyuam nas txheeb me, kuv ntshai heev. Kuv los kuj ntshai ib yam thiab thiab. Thawj tub rog, suab dab tsi no los? Pheej ntshai dab tsi na, tej zaum ntshe yog suab tsov xwb os. Pab kuv thiab me nyuam nas txheeb me. Kuv me mus no es kuv yuav pab koj tau li cas? Kuv ntshai li ntshai, kuv tus pab tsis tau kuv. Pab kuv thiab. Yuav ua cas? Tub huab tais, kuv twb kam txog tuaj no ne. Kuv yeej tsis tau kiag li lawm. Mus saib soj. Yog suab me nyuam yaus. Mus, tsij mus saib, yog suab me nyuam yaus. Thawj tub rog, ntawd yog tub huab tais Oo Nplas Des los sav? Yog li koj hais lawm, yog me tub Dau Des.